Am Ufank ganz schlecht an de Match rakomm, 3, 0 hannen direkt, dat ass, jo, dat deet wéi. Mir hunn eis zeréckerkämpft, virun der Halbzeit krute mer dunn nach den 3, 2 an da gi mer an d'Vestiaire, komme mer erëm staark zréck, mir dréinen de Match op e 4, 3 an dann kréie mer, jo, de 4, 4. Ee Punkt fir eis, e gudde Punkt fir eis, jo. Fir d'Moral awer e gudde Punkt. Fir d'Moral e gudde Punkt, schwéiere Match an elo kucke mer weider op den nächste Weekend. Ma natierlech ass traureg, dass mir déi 3 Punkten net mat kënnen huelen. En plus auswäerts ass ëmmer wichteg, all Punkten auswäerts ass ëmmer Bonuspunkte fir eis. An jo, schued, well mir waren 3, 0 vir an dann Tatsaach hu mer de Rhythmus e bësse rof gemaach an dat war villäicht net net ideal. Si si schnell mat zwee Goler erakomm an dann zweet Hallschent hu mer gepennt. Si sinn erëm mat zwee Goler vir komm. Glécklech hu mer nach 4, 4 gemaach, mee traureg, dass mer just ee Punkt mat hunn amplaz déi 3. Fussballeresch hunn ech elo fonnt, hat Dir déi besser Qualitéit, d'Mouvementer méi schnell, d'Bäll si besser an de Fouss komm, hunn ech geduecht. Ass dat e bëssen, wat Äer Spill Jo, dat do ass eise Spill. Mir probéieren, mir probéieren esou, esou gutt wéi méiglech Fussball spillen. Mir hunn eng Idee mam Trainer, mir hunn eng Idee am Kapp a mir probéieren dat all Match am Terrain ze setzen. Natierlech heiansdo geet dat net esou gutt, mee mir probéieren vun all Match déi positiv Punkte matzehuelen an dodru schaffen.